huli kan mangangangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro kapisano ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Philippine Standard Time. Igwa na kita nin 3 minutos lampas an alas 6 din pagkaaga. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahakot kan mga napapanaw na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1FM. Si Alvin Liovit sa Tingog nin Barangay. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DA Bicol High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Buntag, udto, hapon, huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. 1, 2, 3, let's go! California gold.
Alright, marahay na pagkaaga po sa gabos niya to ng mga parantabay. Ini po ang 1FM 88.3 sa Birikan kan sa indong mga radyo. Simulcast over DWRL Radyo Pilipino Ligaspi 1080 kHz. Good morning po sa gabos na mga nakatutok na ngunya na pagkaaga sa satuyang programa. Sundo kita ng alas 8 rin pagkaaga sa pangaran ni dating konsihal Chico Obido sa pangaran ni RSM Coro Obido. Lado Teknikal Darwin Obido, ako po ang sentong lingkod, amigo sa radyo, minabuil tadigdi sa programa. Alwin Masida Liobit, Alwin Double L. Ibahan po tabi nindo ako, sundo kita ng alas 8 rin pagkaaga ngunyan. Sa mga drivers on the road na nakantabay ngunyan, good morning po. Sa mga may birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Duman sa may mga kamatian naman, get well soon. Siyempre, ang samuya po tabi na kahagadaan ngunyan na pagkaaga na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Daday po nin pinagmamati na naman sa sendong mga buhay. Doro diretso po. Maski masakit, pait sana. Basta kita nabubuhay. Sige. Mainit na po ang pagkaaga ngunyan digdi sa Bicol Region o digdi sa probinsya nin Albay, partikularmente sa Legazpi City. After kan bagyong si Pipito. Maringan ito na ibalik. Anong oras digdi nagbalik sa kuryente? Hapon na. O, tasamuya, nagbalik sa kuryente po tabi hapon. Hapon. Nagpalsok mga alas 9 gayod. At siyempre, igwa po tabi nin bagyo. Bilang preemptive measure po kanalik ko. Kay puwan po na punduhon sa kuryente. Tapos, pagkaaga day man talaga po tabi pwede na ibalik mo tulos so supply kang kuryente. Baka igwa ki magkakuryente, no? Duman sa Muya o digdi man sa Legazpi, dahil man baka kita naapiktaran din marhay kan bagyo because nadaraman ata sa satuya na pangadyi. Pero namumundo kita na bako sa naman po tabi para sa satuya. Nagpapasalamat kita dahil kita inagihan digdi sa Albay. So ibang parte, anday ko lang aram sa Muya duman sa Isla kan Rapu-Rapu because dahil pangani nagbabagyo, naglangkaw na sa tubig. Simpre ta pag may bagyo, makusog man talaga ang balod. Nagpapasa yan sa gilid. Okay? So inaapod na. Bako yan storm surge actually. That's not storm surge. Sala po. So kwan lang iyan. Naglalangkaw talaga ang tubig. Simpre ta maparos kwan yan. Bako yan storm surge. That's storm surge. So hali na mismo sa bagyo. Dahil pa ngayani nagbabagyo. Dahil pa nga nagbabagyo, nag-storm surge na. Hindi ho storm surge. So nagkairiling tadigdi sa Legazpi, sa Boulevard, tataod-taod, ipariwanag tayan kunata. Okay? So iba, overacting. No? Overacting. Tapos, kita siyempre may personal man kitang experience ya, dahil ko na kaipuan na ang paliwanag kan pag-asa because yaon kita dyan sa gilid kan dagat for how many years, no? Experience ta yan po tabi. Pag may bagyo, tapos high tide, low tide, tapos so kabanga-bagan bulan, kabanga, ngaya, kwan ngaya ini, utong, dyan sa Muya, sa Rapu-Rapu, utong ngaya. Di maluya ang tubig. Nata ngaya ta, nagkaigo ng storm surge. Hindi ho yun storm surge. Ngunyan, tama pa, Tabaco City man ako ta, kay puhang ko man ako mustaon duman, tapos may ipadararaman ako duman sa isla. Kumustaon ko po, medyo alangkaw talaga sa tubig. Ta siyempre may mga property man kamo duman sa isla. Lalo na po tabi, anharong na yung problema ta. Abuton man kitubig, medyo orarayo na. Masukol ko naman iyan. Tapos, ang problema, so, mga motor baga sa dagat. Motor sa dagat, ito ang problema.
Ta sureball ako inabot, so binatunan kan motor. Okay? Inabot iyan. Baka kon taso balod, nagpapasa sa gilid. Susuoy, naapod yan, suoy. So sobrang tubig. Naglangkaw talaga sa level pag may bagyo. Tandaan nindo yan, at sa mga coastal area, dahil yan kay puhan ay paliwanag sa Indo, tamas tratao yan, kisa po tabi sa pag-asa. Pag siringkaan na may bagyo, tapos pag sinabing bulanon, ang tubig kayan, kung saan po nakakasundo yung taob, inisa ko na, so sa normal, kung saan nakakasundo ang taob, alimbawa nakakasundo so taob, dyan po tabi sa Indo, sa may barisbisan, kan harong nindo, kung aranihong kamo sa dagat. Pag siring kining bulan, Disyembre, medyo or ababaw, ang grabe ang taob, dakulaon talaga ang tubig. Pag Agosto, iyan, Agosto, depende sa bulan yan. Iyan, inimpig tataram ko sa Indo, susugin sa kuyang experience yan, no? For how many years nag-start kita sa gilid kan dagat. Tapos mga bagyo, inabutan na kita. Pag may bagyo po, actually, nag-ahalangkaw yan in mga 1 meter. Minalangkaw talaga. Taso, current po tabi. Alimbawa ngaya, duman sa barisbisan, abuton talaga sulaog din do po tabi. 1 meter, almost 1 meter kan inililangkaw. Pero pag iyan po, iyaon sa bagyo, lalo na kon mostly kan mga bagyo, mailing nindo, kadaklan, natatagbo man na bulanon or daing bulan. O pag, alimbawa, bulanon, dakulaon ang taob kaan, ang tubig dagat. Pag dulom, iyo man po, parehas iyan. Taan bulan baga, ado iyan, so daing bulan, so bilog ang bulan. Parehas ang taob, anunas kan, dakulaon yan. Kung ano kadakula yung taob, iyo man kadakula anunas. Baliktadan yan. Pag sinasabi po tabi na kwarto, so bangaan bulan, ang taob kayan, kabanga man, duman sa original po tabing tubig, kabanga man, ang paghunas kayan, diit man po tabi ang hunas, kung natagbo na ang bagyo po nag-abot na kwarto ang bulan, tersyo ang bulan, tabi, dahil ka magadit sa tubig, taday manan mahalang ka wala sundo sa Indo. Iyo po yan. Iyo po yan paliwanag kayan. Nata nga yata nagkaigwanin. Dahil pa nga nang iya sa bagyo, nag-storm surge na. Hindi ho storm surge ito. Oniha. Kaya baga, naulok ako duman sa mga posts. Naigwa na ngayon ni storm surge. Naulok ako duman sa mga posts. Abo ko lang mag-react. Kasi, siring kini. Once na may bagyo, maski po tabi, day pang ay signal number 1 pa sana. Ipagtao po, ang balod talaga kayan, abnormal, so may balod talaga yan. I-plus ang 1 meter mo, tapos sukwan, siyempre maarabot talaga sa Indo. Uni na, so digdi baga sa may Ligaspi, sa Puro, inabot na ngayakan baha, taigunin sa storm surge, hindi Kasi, ang Legazpi City baga, ang istorya kay ni dati, inibagang sentro kan Legazpi, tapos iyan na, puro baga yan, nati binugtakan tinampo, tubig man talagaan, pigparadamping ang tubig. Sungon yan, day mo man, ang water level baga kan, ang sea level baga ngon yan, day man nagbaba. Sige sulang ka, tamay climate change kita. So, daylan po tabi makusog so balod so current kan tubig. Tapos halangkaw so tubig. Pagsampa kayan diyan sa breakwater, sa breakwater po, mabalik po so current duman sa kwan, duman sa lawod. Garo yan so pabalik-balik. So ang tendency kayan, yung tubig talagang
kupsit yan pa itaas. Makupsit yan pa itaas. Kaya, halos sobrang ngaya sa tubig. Kasi yun ang ano yan. It is not storm surge na. Sabi ko sa Indo po, storm surge. Kaya duman nagkaka-referensya. Storm surge po, sudarang balod na hali sa tahaw, duro-diritso iyan. Sa panahon po na nag-aagi yung bagyo, nagtatama yung bagyo, iya po ang pinag-aapod na storm surge. Tamo ko sugon nga ni. So bagyo. Pero itong sukan, daluyong. Suoy dyan sa Samoya, sa Rapu-Rapu. Iyo lang yan. Kaya baga sukuan, ang mga taga-isla, aram kaya nang gigibuhon po. Dahil na kaipuhan yan, ipig-post pa, iradyo pa. Dahil naman kaipuhan yan. Taanam din da. Ay, kuan ngaya. Lakbang ngaya. Tako, binilang ko naman ito. Sabi ko, lakbang tala, iniling ko subulan pagkabanggi, maaga. Maaga, mga alas 5 nin aga, or alas 6 nin aga. Subulan, pasubsob pa sara. Pasubsob po sa subulan, tabilogo na pasubsob. Pag sinabing pasubsob, pik iyan po tabi, dahil pa nagsusubsob subulan, pik iyan kan taob. Kada atabon baga baka, sondo alas 6, siring kiyan, nagsubsob subulan. Pik iyan maray kan taob, kaya dakulaon talaga sa tubig, dakulaon. Ta ito po, habang nag-alas 7, alas 8, sige na po suhubas ka ito, palutay na, nakasubsob na subulan. Ganun ho yan kasimple. Kaya suduman sa tao sa kwan, dahil mo naman, bako na yan, ang nasa gilid kan dagat, bako na po yan, tabi, makangalas. Kitang mga yaon digdi na daiman kita so dahil man nakasabot kan dagat, kita po mataram na. Iya po. Kaya aram kan tao, kung ano ang gigibuhon ninda, lalo na kung may bagyo, dahil mo naman kaipon yan, madurulag talaga dyan. O tapos ginabot ka lang ito, madurulag ka baga. Kung nakaprant ka dyan sa may Rapu-Rapu, alimbawa taga-Rawis ka, digdi. Bigaa, Rawis, siringkaan. Napupunto ka, an amihan, kanaway amihan, talagang rimatiyong ka dyan. Pagabagat po, dahil na, palawod na. An sulog, ura naman dyan balod sa tahaw. Kaya dahil mo naman kayo po na ako. Uwi kaya ngaya sukat. Pero anyway, sabi ko sa Indo, salamat sa mga opisyalis kan gobyerno because sinda po tabi daing karaturugan na nagbantay po sa pag-agi kan bagyong Pipito at so Rapu-Rapu First District ilingon ko man nga ni orat yan may importante ako duman ita di papadara ilingon ko nga ni kung no kahiwas so ipikto pero na signal number 4 from Rapu-Rapu Pakakay, Malilipot, Malinaw, going to Tiwi. Signal number 4. So, katanduan is signal number 5. So, katanduan is, actually, dahil man talaga suminintro sumataduman, naglampas pa. Kaya pag alas 7 nin banggi, nagluya so dalagan kan bagyo, nasa 20 km per hour. Di sabi ko mga alas 11. So, forecast kan pag-asa, pigiling ko so graph, so map, pigiling ko, sabi ko nakalampas. Tapos nag 300 diameter, sabi ko lampas, ura na. Kaya sabi ko, kinaturugan ko na, day naman. O yung mananggad, nag-aga po, tabi, ura naman. Tanuman ngayon sa muya, natakdag sa lang dahon po, tabi, so mga tinirigbas duman sa kahoy. Nabipur pa. Iya po. So pasalamat kita po because nadarata ini sa pangadya, no? Pero ang nakakamundo po, tabi, because dahil nakasalbar so ibatang mga lugar na sana dumala lang sa kadagatan because pira ng bagyo po ano minagi tuminama man giraray po tabi sa ano yan sa Central Luzon Central and Northern Luzon tuminama mo pagiraray duman na agihan pa so Katanduanes pero ang mga taga-Katanduanes matitibay yan mga matitibay yan kitang mga Bicolano mga uragong kita matitibay kita. Madalion po kita tabi makapag-adjust. Madalion kita makapag-guan. Iya po.
Kaya siyempre duman, tapos so mga pagiriba taman sa radyo, siyempre siyempre mapagalon ito eh. Kami kaya pagsiring kayan, kay puan mo siya magparadangog sa imo diyan. Iyo, preemptive baga. Ipiprevent mo yung mas matinding tama sa imo. Kaya iyo yan. Kay puhan po tabi na pengalo na lang. Bata suy batang pagiriba. Ta kasi ini bagang pigsasabi ko sa endo pangapudan ko sa mga pagiriba ko na suy balugod abo na magdangog sa radyo. May kataningan kami na. Bo ko na day man niya kamo pati. Sabi ko iyo, pengalo kami. Tabata tamang-tama diop ko baga. Uni kaya nga pinundo ko nga sa radnyata. Paguna mo nga pigdidilubyo na kita digdi. Nagdidilubyo na nga digdi. May mga sadiri na nga forecast. Baka suminablay manggiraray sa mga forecast nito. Iyon, takita baga sa radyo, kay puwanta sa mainstream, pabayaan ta ng social media, talagang grabe ang fake news dyan. Dahil ka makakalaom talaga dyan, dakulang fake news. May mga sadiring forecast mga matitibayon. Kita digdi sa media, kay puwanta po na, dahil kita magpara overreaction, ma-reacting, pagabot digdi po tabi sa siring kayo ng kanabit. Kasi, yaon nga ni po yung sa tuyang patanid. Dahil mo naman kaipon pagpara reiterate eh. The point is, di kita magdagdag duman sa takot. Ang tao talaga may takot. So iba nga ni, nagkukurubog-kubog na. Bata nga may nervyos ako. At may nervyos na baga digdi. So riming ka ito. Ninirevyos baga. Bata nga may nervyos, nagkukurubog-kubog na. May madidiskwid. Paano ngayon? Nadagog ko yung sa radyo sinti. Kaya baga iyo yan, suradyo ang nababaso lugod. Kaya, because, kasi, minsan, kita manan may problema talaga eh. Kita manan may problema. Sa pag-deliver takan, update, na minsan, parang, imbis na, simple naman sa nabaga, yaon digyan bagyo sa tuya, posibleng umagi. Unan forecast. Ang gibonin do, kunya, ay, baga pigigibo, ako pigibuksin ka na eh. Kung nasa gilid ka mo kansalog, sigurahon na mag-evacuar ka mo, nasa gilid ka mo kan landslide prone ka mo, sigurahon mag-evacuar, makipag-coordinate sa barangay. Mga nasa vulnerable na mga residente po tabi, duman sa mga klasikan emergency na pwedeng agihan nindo, o dapat mag-evacuar na ka mo. Dahil mo na kayo po na kon, ang bagyo niya tabi, makusugon. 300 ang gastines. Ang bagyo, 200 ang dalagan. Super typo na. So, nagkikreate kita nin panic duman sa tao. No? Dahil na, kada siring kayo ng kalamidad, iyo yan. Tamang gagururang na baga kita sa broadcast. Mga gururang na kita, pig-uban na nga kita sa broadcast. Ako, pig-uban ako sa broadcast. Pati yung kilikili ko, may uban na minsan. Pati nga diyan sa ko yung bigoting di ito. Yung experience mo, tapos yung reaction kan tao, kaipuhan mo po tabi na pag-adalan yan. Tamay ang tao takot na eh. May nervyos ang tao eh. May trauma. Ari duman sa mga inot na kalamidad na tuminama sa tuya, hindi ho kurkalwag yan. Diba? We have 26 minutes, lampas po ang alas 6 ng pagkaaga. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay.
As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bakit makatulong sa charm? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bakit makatulong sa charm? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong makatulong sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Igwa na kita nin 31, lampas po, alas 6. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya.
White Rose Papaya. Iguaning double whitening can papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. to. Smart dishwashing paste ko. Smart to. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DA Bicol High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Sigog Rex Lagman, madaling tulukan, talagang masasarigan. Tabang legal, true love mo yan. Di Osman o mayaman. Serbisyo pantay-pantay para sa albay matibay. Governor Rex Lagman, tunay kang malalaoman. Sa puso mo ang albay #1. Si Governor Rex Lagman, dakul nang napatunayan. Sigog Rex Lagman, tunay ka nakasurot. Para sa albay kakayano niya ang gapon. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Buntag, udto, hapon,
Way puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. 1, 2, 3, let's go! Alright, sige. Good morning po sa kapos na mga kababayan niya to. Diro-diretso kita digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Digdi po sa 1FM. Sige, so diro-diretso na ako. Anyway, sabi po tabi digdi, so bagyong Pipito nasa luwas na po tabi siya kan par, nasa luwas na siya kan par. So bagyong Pipito ay yaw na duman sa kwan. So at least ano yan? At least nakahali na. Andeta naman sigurado kung sa mga maabot na aldaw, sa mga maabot na aldaw po tabi, dito naman sigurado kung ano ang mga masunod. Okay? Sige. Anyway, sabi ko Sendo po tabi, napaka-importante na tanahiling ta naman po tabi ngonyan ang sitwasyon niya to. Nahiling ta na po tabi ang satuyang sitwasyon ngonyan sa tuya. At least ang gobyerno preparado po sa siring kaining mga klase ng kalamidad. Kaya lang siyempre siyempre po tabi talagang iyon na yan ang problema. Yun yan ang problema po.
Iyo po. Sige. Anyway, so sabi ko sendo, at least digdi sa tuya, lalo na an sa tuyang gobyerno, at least dakulon ang tabang na pwedeng itao kan sa tuyang gobyerno po. Okay? Pag-abot sa siring ka ng mga pagkakataon. Anyway, igwa na kitang 43 minutos makalampas an alas 6 nin pagkaaga. Pasiring na kita digdi sa iba. Pasiring na kita digdi sa iba. May mga issue po tabi o ining nagpapadagos na kuan, nagpapadagos na ginigibong lakdang kan Quadcom, mga investigasyon po tabi kan Quadcom digdi sa issue na may relasyon digdi sa digdi po tabi sa ano yan, issue po tabi na may relasyon digdi sa digdi sa war on drugs kan Duterte administration, war on drugs kan Duterte administration, na kung saan pirit po na tatakod si dating Presidente Rodrigo Duterte. Pirit na pinagtatakod si dating Presidente Rodrigo Duterte. Sabi nga ni, ining presente po tabi na pinagtatakod, ang problema ta, tumang pirmi. Ang problema tumang man pirmi. Di ba? Tumang pirmi so dating presidente. Sa kabagasan. Tumang so dating presidente. Digdi po tabi sa mga kalaban niya. Tumangon. Pati si BP Sara Duterte, tumang. O, dahil hindi dakop-dakop basta-basta eh. Dahil hindi po tabi madakop-dakop basta-basta si dating Presidente Rodrigo Duterte, kasarabay po tabi so sa iyang aki. Di ba? Day talaga. Day talaga po tabi madakop-dakop. Sa kabagasan. Sa kabagasan. Iyon na yan. Iyon na yan po tabi. Gawa na kitang 46 minutos po makalampas ang alas 7 o alas 6 din pagkaaga. Digdi sa tuyang programa. Digdi po sa Tingog Nin Barangay Morning Edition. Di bali, at least sabi nga ni po tabi, lahat nga na pasadahan tango na gayon. Ining kuan, ining report, lahat nga na kuan ta muna. Sa'yo na si
May report kita po tabi. Si Ma Rodriguez. Dali na. Dali lang Kongresista umaapila kay PBBM dahilan sa napipintong mass deportation ng 300,000 undocumented Filipinos sa Amerika. You're listening. Alata sala. Dali One. Dali lang. DWGO Live Report. 1, 2, 3, let's go! Ma Rodriguez, please come in. Umaapila si OFW Party List Representative Marisa Del Mar Magsino kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. upang agarang matugunan at aksyonan ng pamahalaan ang napipintong mass deportation ng tinatayang 300,000 undocumented Filipinos sa Estados Unidos. Sabi ni Magsino na ang nakaambang mass deportation ng napakaraming Pilipino sa Amerika ay kasunod ng posibleng paghihigpit na gagawin ng papasok na administrasyon ni President-elect Donald Trump na kilala sa pagpapatupad ng napakahigpit na deportation policy laban sa mga undocumented na nasa Amerika. Dahil dito ay pinahayag ni Magsino ang kanyang labis na pagkabahala dahil napakaraming Pilipino ang inaasahang tatamaan ng deportation policy na nakatakdang ipatupad ng Trump administration sa susunod na taon. Pagkaupo nito bilang Pangulo ng Amerika. Sabi pa ng kongresista na bagamat kinikilala at ginagalang nito ang pulisiyang ipapatupad ng Trump administration patungkol sa usapin ng immigration policies, subalit hindi niya may kakaila na nakakapanghinayang na masasayang lamang ang maraming paghihirap at naging paghihirap ng maraming Pilipino sa US sapagkat nakapag-establish na sila ng kanilang kabuhayan at trabaho sa Amerika sa loob ng mahabang panahon. Mula dito sa Kongreso, ako si Ma Rodriguez. Dahil saan man panig na mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Salamat kabahaging Ma Rodriguez. DWGO Live Report. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix.
Alright, 52 minutos na makalampas po ang alas 6 nin pagkaaga. Ini po ang Tingog din Barangay Morning Edition. Sige. So, duro-diretso na kita digdi sa programang ini. Ngunya na pagkaaga. 53. So, iyon naman talaga ini ang mintras na nagraranian sa tuyang eleksyon. Mintras na nagrarani po ang eleksyon. Iyon na po ini ang mangyayari. Maribukon. Maribukon na po tabi. Di ba? Maribukon na ang eleksyon. Kaya di ba sabi ko sa Indo, maski nga ni sibot kita sa kuan, sa kadakol-dakol na mga nagaaging kalamidad sa tuya, no? Kadakol-dakol na mga kalamidad na nagaagi sa tuya, mas ginugusto pa kay ning mga lungkotoy na ini na mag mas ginugusto pa po tabi kay ni na ano yan, ano yan, politika o minsan sa mga pigtataong tabang, mga pigtataong tabang po tabi, ipinagkukan ini, di ba? So mga tabang na ipinagtatao po tabi, puro pa politika. Iyo, puro pa politika po yung nasa isip, nasa utak kaining mga taong ini. Sa kabagasan. Sa kabaga. Papaanuhuntaan. Iyo, paanuhuntaan. Sa kabaga. Di ba? Iyo na yan ang sistema. Sa kabagakayan. Iyon na yan. Dapat na maintindihan ta pa. Maintindihan ta po yan. Na ano yan, kaipuhan po na kaipuhan po tabing gibuhon. Gibuhon ta po yung dapat. Yung dapat gibuhon ta po. Diba? Gibuhon tayong dapat para sa tuya. Anyway, sabi ko ni Sendo po, digdi sa tuya sa Pilipinas, ang Pilipinas, kuwan talaga yaon digdian mga politikong dahil mo maintindihan. Mga politikong dahil mo maintindihan. Digdi lang sa Pilipinas yan. Iba no? Sa Amerika. Dahil kang makahiling ki, nagagamit din resources kang gobyerno, Amerika. Pilipinas lang ang iwa. Pilipinas lang po tabi ang igwa. Sa kabagasan. Diba? Iyon na yan po tabi ang sistema tadigdi sa tuya. Okay? Sa mga masunod sigurong panahon, lalo nang
Hindi po na 2025, bako pa ni grabe. Sa pagkatapos kan 2025, pagkatapos po kan 2025, diyan mo yan mahihiling. Pagkatapos kan 2025, diyan mo yan po tabi mahihiling yung pinakamatindi. Diba? Diyan mo mahihiling yung pinakamatindi pagkatapos kan 2025. Sa kabaga. Iyon na yan eh. Iyon na yan ang issue. Sabi nga ni po, din pa pwede na halimbawa saro kang politisyan na day mo na ang pag-ayoton so kwan mo kalaban mo, iwasan ta na yan siguro. Dapat po tabi iwasan ta yan. Iyan ang mga pangraratak po, iwasan ta yan. Iyan ang pinaka-importante, iwasan ta po mga panraratak. Sa kabaga. Diba? O ta pinakamagayon baga po na kuan. Day naman ngunyan sabi nga ni po tabi, day naman ngunyan uso yan na ano yan? Day na po tabi uso yan ngunyan. Lat ko na ta mako na kita. Param na ako digdi. Maparam naman ako digdi sa programa gayon. Ege Malamig ang simoy ng hangin, kay saya